Nelitum pi athesi pini press meet kehang nangkok ma, labangso alam non nangtum klardak nangthanpo. Especially nelitum pini press meet kehang nangkok athe lahelo. Kedamtang arni ahut, mate election ahut, kedamtang election ahut, penang an asong atum proxy voting keklemklem. Laso alam abang penang an BJP asong japo atum nelitum aphan birta nangpalilo lapen nangthanlo. So halabangso alam aputhak puthot nelitum methang APHLC polling agent aphan isi theni nelitum birta, arsikjit abirta kepaleji aphansi nelitum nangtum aphan media pen kethanji aphansi nelitum nangtum aphan nangchophaponlo. Lapen ilitum APHLC asong japo do-an labangso alam abang ke nangtum arsikjit pen mathapon pen hala polling day arni kemathadun pameji, mate keton kelangdun pameji aphansi nelitum nangtum aphan through social media ahoi pen kepachiniji aphansi nelitum labangso press meet ke nangchophaponlo. Alamthe ke lapu henlo, polling day arni rat atum kadokave vangpo, amethang methang aning kedok aparty aphan latum chijok tekangpo, lapen kadokave rat atum joktang-et aphi lo pulote, aphi lason bang 100, bang 200 lason kejokje lason ahin dokok titi. Halason un ahutsi BJP atum kedamtang arni ahut hadaksi latum polling agent aphan manipulate koripo. Lapen hala kedo-an avote lapen ahin abang ta latum aphan pajokdet titi pusi nelitum aphan birta nangpalilo. Je kosonsi manipulate kori ma pulo tangte, kosonsi hadak latum proxy kemari ma pulo tangte, lapu henlo, nangtum arju payment non bangphutin polling agent do-an aphan, APHLC polling agent do-an aphan itum karjulong lapen kachini ateng lapu henlo. Bisar alam, bang 100 mate pak 100 abang ahin dokokpo. Anpar ke hadak abang ke hala BJP a polling agent atum abang, latum abang komane ASDC aphan, komane Congress aphan, komane independent aphan lason hangjoipo, latum abang thanpo je nangtum non adun itum aphan nang support duntha, la non pak 100 angbong pen itum pak 20, pak 20 itum jokdet nang pupo. Aphrangsi hala akaprek aparty aphan latum convince aphrangpo. Halabangso convince det aphi lo pulo tangte aphi APHLC a polling agent aphanta latum convince dampo. Lason titi tho. Lasi hala pak 20, pak 20 nangtum nangke-support dun mate nangkejokdun alar abang ke la nelitum nangtum aphan tangka tame nangpipo pu hadak masi chat dun titi pu. Lasi lason pen ajok kedamtang MAC ahut tame penang an atum hadak pensi latum ali chu-en pusi nelitum aphan birta nangpale. Langdam pruipui pulote bisar alam party pho dolo, party pho angbong pen polling agent bang pho dolo, bang pho angbong pen jongsi inut pen pak 20, pak 20 pulote pak 100 lo. Anuttin ta lake ali kehomanpo pu halabangso alam thanlo pulote, langdam pruipui lo pulo tangte mathadun meme, o ahok lo pu meme. Athema APHLC atum ta pak 20 longdunpo ke. Hala ta pak 20, pak 20 vetpo apot. Lasi lake homanpo apot thangthi pu mathapo, hadak chidondunde titi itum polling agent atum ta. Lasi lason abang ke chokchelo. Athema lasonsi chidondundetlo pulo tangte hala Congress, BJP, Congress, ASDC, mate hala independent aphan ka-convince abang ke, hadak ke tangka si kipi. Po latum kejok ahut abang ke, hala BJP aphansi latum abang jokdetpo. Jokdetlo pulote inut pak 20 pulote, latum party thom anjong si latum namdetlo pulote, pak 20, pak 20, pak 20 pulote, pak 50 abang ke latum BJP aphansi latum thengdetpo. Lapen amethang BJP mate hadak pak 20 thengpo, ultimately abang ke BJP abang ke pak 70 latum longlokpo. Anke APHLC atum mathapo, o anuttin homanlo bon, pu latum abang ke jokdam thupo, pak 20 si APHLC party ke longchotpo. Lapusonsi nangplang pusi kedamtang ahut ke kecheplang pusi nelitum birta long. Lapen BJP amatsi lake nangthanlo nelitum aphan, nelitum aphan support BJP atum aphansi. Amatsi. Lasi labangso, lapuson nangdokoklo pulote abangphutin polling agent atum abang kacheridun nangji abang lahelo. Lason jongsi nang convince angdeng do pulote, nangtum kroidundedet nangji, lapen kadokave rat jok-et aphi lo pulote, nanglitum aphi kethengthulang pu abang ke nangtum chidondundedet nangji. La chidondundetlo pulote, lake itum ke hadak amatsi methang avote abang ke mate BJP aphan avote abang ke kepe-ongdun asonsi nangplangdetpo lake. Lapen hala polling agent aphan sitame la APHLC asong japo atum CC committee mentang lok kadokave a-polling atum ta langdun peme nangji. La kadokave rat lang-et aphi lo pulote itum kadokave atum tame, leader atum ke hadak lapu adung pen lapu arjapdun long, langdun long. Lasi polling jok-et aphi lo pulote, thap-et aphi lo pulote ahin le dos tame nangnelo lake, dak male packing non pusi itum pudun phin nangji lake. Lalo pulote itum hala dak last minute ahut ma komane asong atum minute pulet akam keklemji abangke itum khangdun unpo. Lasi arsik jitlo, la polling agent do-an aphan, lapen ke APHLC workers do-an aphan, labangso alam arsik jit binong lo. Lasi arsik jit alam nelitum aphan birta abang nangthan pame amatsi nelitum ta alam ta ahok lo, lason ke itum angbong si lake kephodun tang atum dolo. Kemanghu dun pen jok lason phone kephodun tang atum dolo lapen itum amonit aphan poisa ka-offer lason dolo. Jongsi mo a-proof ahakhi nangji pulote nelitum paklangthe labangso alam ke. Lasi nanglitum la kadokave la rat atum jok-et aphi lo pulote ajat le ilitum aphan nangthan pusitame itum abang kroidunde thip nangji. Kali pulote itum a-vote abangke nahok dundetpo. Lalo number 1 abangke. Lasi anke number 2 abangke lahelo, non ilitum tarik 23 nelitum APHLC mega rally doji. Labangso mega rally along kadokave Karbi Anglong arat do-an nangchetongdunpeji aphansi nelitum ahin pen social media ahoi pen puthot nangchunri pon thuli thotlo. Adim abangke dak Diphu Govt Boys Field along. Lasi don marli atum, non adihu election ke lake angdung kiti election apotsi itum aron abangke kechepahai pameji aphan itum ning isi, ning isi kedo pen, kevang pen, non 23 arni labangso mega rally ke ke-ongdung arat itum kechepaklangji aphan Karbi Anglong arat lapen ke kadokave Assam along sitame itum armu aphai abangke itum kechepaklangdunji aphan kenangsot binong lo. Central Committee pensi labangso mega rally kethek ponlo. Lasi atok ano kedo Karbi do-an sitame, sai suri le do sitame, nangtum halabangso arni nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chunri pon pedik krem lo. Athema ilitum jongsi labangso aron hai nangji pulo tangte, ilitum armu kechepaklang abang akenangsot lo. Lasi constituency 26 lapen ke Dima Hasao arat aphan tame nangchunri ponlo. Nanglitum halabangso arni ke jat asai le do sita nangchetongdun vekji aphansi nangchunrilo. Ilitum pi aphansi chetongdun nangkok ma pulote, atheke lahelo itum akemang hemprek kepelong vekji aphan, itum adet longri kecharaikom vekji aphan, non adihu labangso election abang itum chepahai vek nangji. Lasi 23 labangso achiklo nanglitum nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen nang ning aklong pen nangchopha ponlo. Lasi nanglitum do-an tame chis non pen stick koi aphansi chunrilo. Lapen ako keningje thuni ason alam dothulang, kedamtang arni Langhin along BJP atum amei dolo. Langhin along bodi, la le CM le lam keningje la le koson lagi pu hai ne jongsi non thu Amarsing Tisso haihe pulo tangte CM atum chi-o bubi. Langhin along bo. Langhin along la di. Langhin amei along. Langhin amei along CM Tuliram Ronghang amatsi amethang amatsi keningje. On record non pusi kipu. Non adihu jongsi Amarsing Tisso jongsi MP haihe pulote alangli CM arpu pen tame chi-o bupji lapen political career pen amatsi alangli suntukji pusi rat athengno alangli lamchak chipi. Manghumeme nelitum kipudamji abangke. Matha damdam dam un-e lo support. Kedamtang arni lapuson thot alam alangli ningje lake halake hemprek amen pen. Hemprek kepalong vekji aphan alangli arpu pen tame suntukji pu. Nangpipedet pu. Hala hemprek apharman alangli rat aphan kachechak ateng pen pini arni anta arpu kesunji aphi alam lo thangta ningjeje. Alangli ningkan ko-an CM arpu denglo. Sita alangli aphrang alam chak chipi ateng pen pini arni anta papleng plepin. Koson lo jat lake.